Hadratal fudala, para kiai, para alim ulama sesangat abdina muljaaki utamana deka pengasuh pondok pesantren Al-Arifin Cangak Tamberuh Bere Sukobenah salerana semulje Hadratal Mukarram Kiai kasak orang Kiai Sera Kiai Sufyan akhina fillah walillah Kiai Badrut Tamam sederi Compon tak keliru lah Hadratal Mukarram Kiai Haji Mansur dan Kiai lain-lainnya kong langkong dari keluarga besar pondok pesantren Kak Dinto sekaula muljaaki kasatejena dari dulur-dulur salerana Kiai Sufyan aparat pemerintah sekaula hormatin hadirin hadirat muslimin muslimat ansarin fatayat ngantuin wal ngantuat nyara sami asyukur ka Gusti Allah kipa Bu samangkin kaula panjenengan bi Allah Ta'ala ikar saaki bisa ngelaksana aki selamatana santri sebiasana ibadah aki ibadah bulan Sya'ban etunda kamalem mangkin ka bulan Dzul siapa ngocak Dzul tekepe Dzulqa'dah Dzulqa'dah ya ba tekepek nama kamu saya dimanjan biasana bulan Sya'ban tunda ke malam mangkin ke bulan Dzulqa'dah Arafah beda markona gara-gara beda markona para tritan pengajian gagal kakapi tapi alhamdulillah malam mangkin pon bisa pengajian boleh alhamdulillah malam mangkin kaula panjenengan menghadiri pengajian dalam rangka selamatna santri saya kenal kalaban istilah imtihan mon daerah kedungdung imtihane kancan orang disah hamtiham imtihan nikah para tritan selamatna santri milana kaula panjenengan cek kasambu manabining acara imtihanan dari awal ampun eko besain sareng nak kanak kakapi mungkin apa punten punten mulai begelek nak kanak melolok cek kasambu cereng lakar imtihanan ke kelakon anak kanak king itu wain para tritan kelakon anak kanak sepantes itu wain gini kapo imtihan ya mon ngocol lajengan cek tuwai mon pas ngocol lajengan itu wae para tritan pas bila setuak mungkin apa punten engkina wapunten hadirin saya rahmati sareng Allah sholawat ben salam tetap kaatur deka baginda agung Nabi searep-arep syafaatipun sareng kaula panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi Pak Bu Yuswati
boleh bergelak sampian ngolah tipe tanana tampil ning kantor lebur tak lebur, marah pegena seneng tak seneng, ongguan hilirna mangken sampian ngabes kula, derema sampian ngabes kula lebur tak lebur, ayo seneng tak seneng, kemas seneng bi ngabes nak kanak gela pada jadi mau yang kau yang kem nak kanak iya lah tak kena orang cangak je intihan kelakuan anak kanak para teritan king pantes ben kudu itu wain sareng kaula panjenengan napa sabab supaya kelakuan anak kanak gelek jadi terarah dan diridhai oleh Gusti. Karena anak nikah para teritan tak kening colocol pak. Iya anak nikah bu bener mas seneng waktu nak kenian tapi Allah maingat dek kaula sampian para teritan supaya anak penika eladini ongku perhatiaki ongku dek remaja pun Allah ning Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah daerah man penyaman tep-ketepen kok kareteng medateng wah embuk de karo lak malaetek debuna Allah ning Al-Quran orang-orang sepada iman kengaen ya kengaen saungkuna sebagian dari anak-anak anbaan inna min azwajikum wa auladikum saungkuna sebagian dari bini-bini nabaan ban anak-anak anbaan aduwwal lakum jariya bede seteti moso kabeen dan nikah Pak Ki Odi mian bini ngejit ya kula ngejit ki ya bini beda seteti mosok kandi laki anak beda seteti mosok kandi orang sepo beda tade apa boleh orang bini setia pak sampian sengak je percaya ke golongna roh orang bini mangkin nika pembohong ulung karo pertama kali waktu pertama kali kenalan kata cek iya nah selake saro-saro sayangku cintaku padamu sehidup semati dua pah cereng ting selake mate alake boleh tau saken mate wah kun sengke saken bele tak pati ereken wi golong roh tak karo montepan selake gagah selake genteng banyak pesena ereke kena ikunteng siapa jirian ni ting selake le capok setruk
ajalan letak pati tepak mandiin laki lekanan letak pati omes bejen taring laki canteng enggak pas nere taki selang pas laki semprot lecin lagi Milen cek bercaca kibagi iya fakta benih hoak ini benih apa boleh pas saya laki mati bener nangis saya tangisi gerua pak benih sampian roreng bini nangis ro nangis si aben tibi mau tak percaya sen demi mon bedoreng bini kepaten laki lah tunggu nangis montor tanah telebeko gik-gikkan setin mayita ternyata saya tangisin benih laki na saya mati saya tangisin kun karonasi pe aben tibi ya iya na saya nangis ada remang Korea elo salos bisa apa nah buk sabar kok ya tak kerja iya bu maka tuan tadi umur sakit apa sih bu jale tak sakit le kakak tak sakit le sehat lele berapa bu saya umur kol telole padahal kol duan kiodi le banyak bini dadi moso ka andi lah bahkan rajin Rasul sekalipun bedese mengkhianati dekarakan yang kena Pak Punten selake dadi Rasul sebini malah kafir ka Gusti lah nika artena kula sampian kudu waspada senika Pak nggih jek kenceng ngocan apa can bung kacong kan pampo bede orang nika tinggal rempek ben orang der apa desa apa can bung kacong anak senika kian mun ki geni anak nika para tritan mabunga mas seneng mungkin apa punten ayo berisi tak lebur ke anak lebur kapi mungkin apa punten nggak apa bela roben anak ma anak good margut melolo monta ekute tak kuliah mesem bapak dek kulin enggak embu anak masyarakat gelojor melon patoju ongke ke meja peneng meja kelecan ke lemari ngocak ambun cik rajin aku ingat bapak mungkin ini orang tua seneng ke anak tapi bila anak laraja para tritan tak sakoni orang sepo lempo jadi roskorosen polana epata kerjet orang tua soki jadi birkes melarat epatal kah soa lah nika cerita milana kaula panjenengan nika bi Allah ipainga singa lesera kinga idriya kingain sebagian bini berseteti moso kandi laki nah sebagian anak berseteti moso kandi ring tuan
napa pole ngadepin zaman inga mangkin neka teritan terus terang penting akibi zaman selambe bagusan zaman selambe secara umum sebenarnya manusia nggih mon secara perorangan punten bade seorang neka lambe masakat semakin bagus bade yuk tolong HP no paten singa Untepan pengajian cain mainan HP kecuali hanya untuk merekam ceramah saya. Reman tak ngak dari awal takok kali yo maiyo baabeun nika para tritan ngocol hadis Nabi tebon saya pucuk selfie. Neng kanto mata ayat egus bagus. Obu saya disa aku bayi status. Melana sahabat galun ngaji galun. Nggih? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Pak, Bu. Manusia secara umum para tritan take bekalaban bedena zaman engki paneka zaman serosak. Mon lambe, Bu, mon lambe. Yo. Kocak orang amain cinta kuah. Mon lambe para tritan apa? Orang main cinta ni ketak rosak ingat mangkin pak dek ngodeon lambo zaman lambo 40 tahun saya pongkor para tritan deh mak pole kelakon nak nyanyi enerele ki mapan pas etina aki bibe kalah ki enak ke saya kubasa mengapa di kau pergi tiada berita lagi, apakah ini siksa bagiku yang berdosa, tetapi aku rasa ini soal cinta. Mak karaokean dibuat. Mun laguna cinta anak kana akhir zaman lain boleh. Nah kowe bilang cinta 10.000 jual 20.000 apalagi kalau macam-macam 2 juta ribu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pak, Bu, ki zaman aku lambe, Pak polo 5 tahun saya pongkor, kau lagi jadi nak kanak, ki, kini ngare, sajur kongji, Moromor 5 tahun, moromor 7 tahun zaman lambe 40 tahun saya pongkor mor para tritan amain bi kanca bini apa saya kamain mainan abuh epa polong epa jadi nonggunongan tila meronjung cengkol bi ke lagi mare cengkol kintaren bi kanca binin pada remah mi engke kan yentaren asik mi daya jilaken ngabes mare kemi cakohi dierengan sosok di bebe kebai mainan tahu asin mau nak kana setia pas pemain ngajar ya mau tak yasin dongku ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon paraben lambe nikah zaman ibu semangkin sela dadi paraoben nggih paraben lambe sesemakin ampun dadi paraoben lambe yentaren bekalah ngetik ngeter engkina punten pas yentaren bekalah bulan pasak
Kalau datang Ibu Petra bekal bini ngetak para teritan kekon mecedien tak keluaran mungkin apa punten apa nih tidak todus pada Kak Yoyo aduh mak pansopan apa raben lam ting samangkin para teritan ni keding jamon bekal ada tengah taring iyam bening pertelon bi bekal bi aduh mak cik terleter Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad. Zaman ampon beru lambe mon pasta entara kon mejedi kua para teritan bejelas telasen tak nyaman rasana kata tak sampurna odik neka engkin apa punten tak acabis ka guru salah rasana tak usahakan ka guru tak entar kon kancan ka para teritan tak nyaman abe neng nikah aro masa endi sanksi moral kanda seneka kayaknya ada yang hilang dari hidup ini bareng semangkin para teritan subhanallah zaman HP tanggi zaman HP banyak orang tak gelem silaturahmi bodoh teretanah akabin pas kun karo kirimin WA kirimin SMS selamat menempuh hidup baru amin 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 majadian mati pakore kirimin WA inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kami sekeluarga ikut berduka cita atas meninggalnya Pamanda semoga arwahnya diterima di sisi Tuhan yang Maha Kuasa dan menjadi husnul khotimah amin amin amin. Salah sana kang ngulok salam ikat singkat Pak. Mencara lambe ngulok salam nika kan pelengkap engkina punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maknana bagus. Semoga keselamatan tebe deka panjenengan sapaneka jugan rahmat Allah dan barokah dari Gusti capok HP, capok WA ada nguluk salam singkat warwap mungkin abunten boleh askum jawab waskum kula tibi kadangnya pas ini kami orang warwap jawab pada remari ya pegenak ya bikula warwap aduh kiai capok tampiasa kia Pak monoring lembe ngonceng kiai mon tak acabis nika tak lega rasana kina punten mala acabis nika teritan dari Roma Fatihah nika ampun la yocol atawasul ka Kanjeng Nabi para teritan atawasul ke malaikat seempat para teritan malaikat Jibril Mikail Israfil Israel Fatihain kapi nyon ka Allah manter tepang kieu bi kiai bareng zaman mangkin Pak beda HP dek remah kiai na kirimin SMS tolong kiai dilihat tanggal sekian kosong apa tidak pas beda jawaban di Budin jawab kita ketemu kiai lero soro ku lepas nenang karuat dia jawab dek remah tak jawab dek remah jawab kada berkurangan cer tak jawab tak nemu pasaran aduh zaman tambero tapi kengaen zaman ngakna pabai kaula panjenengan katebenan debu dari Gusti Allah anfusakum wa ahlikum naro
supaya jaga aben tibi jaga keluargana dek remakira tak sampai ku aku masuk ke neraka. Bu puna beda buna ulama para teritan yo cek saking ahli neraka oning cek mon aben masuk ke neraka abite sabenyan bebitong pasir satase ahli neraka ne kaki aroma sabunga teritan aroma sabu cek saking aben tau camon aben bedening neraka ki bede-bede sana pokonongku senajan sabab ning neraka wabi tapi ki bede-bede sa ki yang tas di budina ki yang kes di budina ahli neraka ne kaki bunga bara teritan anapa dari tak empana seksa neraka bu pak debuna Rasulullah seksa neraka paling ringan panika para teritan orang genika iparingin terompa bi Gusti Allah terompa made in neraka oning terompa nika bahasa Inggrisnya kemparan. Napa bu? Kemparan. Paling rendah paling demana siksa ahli neraka paringin terompa dua bi Allah tinglah eteng ke terompani ka para teritan ngalkal otak hadirin tinglah ngalkal otak ngelocor te king baik de lema para teritan terus apa nih asalin terus beli buto pole ngelocor pole dalam saja menika para teritan bisa ngelocor 70 kali Masya Allah paling sakejaan ahli neraka bedeneng neraka panikah 500 tahun marah tuh dia tuh segini nyurni ring mandi 500 tahun kun nyurni kita ngeces Allah ulah sampian nikah kata bener debu supaya jaga aban jaga nak potona sekira tak sampai kalau apa yenera nah cara nade remah oning pertama buaki bi Allah وَلْيَخْشَى الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Boleh sampian teritan bi Allah pakon pakobeter dalam atina nak potok. Napa saya kutika kobeterin takok nak foto jadi orang saya bentuni Guste. Antisipasinya bagaimana? Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Cek kesambuk bu mak nyaman suara nah bakulane kalambak juara MTQ nomor situng neng MTQ saya beda akina nang etanian kula TV Pak Bu mon
antara abe benak potoh terhindar dari api neraka. Pertama, falyattaqullah, bapak embuan kudu takwa ka Gusti. Orang tuana patako ka Gusti papada takwa kuada remah ke pangeran pabegus kepada manusia aja lanyala daya. Pak reng lake kasebini Pak Bagus cek mentang-mentang polen ada di reng lake sampean pas reng mekereng ka orang bini ongkuria tak kira keleburi bi sebini kula tak kenal Pak bi bini na sampian kula ki samangken de Pak ketanian nikah ing marayu pegena jawab bener mompong bedes ngala beuna kieu umpama lakena sampian bener genteng bener soki nggih king sayang kereng jek sekejek sampian etokol jek sekejek sampian etapok jek sekejek sampian ejeguk libur tak libur sampian keselake ngeding dia mencan binin rah ngerti Pan Wisnu kema Pan Jupri Suadi kemetikno jo kedingaki orang laki senga jareng makereng ke bini tanggi bu orang bini rejek kebaik kol-tokolan tanggi bu cek kebaik leng tampelengan tanggi bu kebaik dubuduan cek kebaik kol-tokolan dayak iya reng bini reng bini sengak bet cek jadi orang bini sekorang kacer cek sampai jadi reng bini kenceng ngocak tak lebur ke laki banyak orang laki epatodus bisa bini tadi mana kebeneran dia ya tak nampek banyak orang merongocak senyaman dua apa kaki kak caya mak iya kaki dan natak ngi bapak bengkok ke watang bengkok kaki nyaman ngelono ngi bapak kaki kak ngi bapak ayo dulu takun karo ngi bakoper ke ragena saku SPC takun karo saya ke besantolo beto dua padahal make santolo beto dua jering montepan petengan diri saya keretu gini apa punten ayo mentepak mati listrik atanya PC ben tak kira petengan kak kemas sentolo pe tak lebeki sentolo pe ya mak mati kak bope cek cucun di mana saya beja leget aja tinggi PC leget pak odi santolo pak kesambu saya bini mak ngecelorot kak santolo cap apa ya saya laki aja wap cap macan temet cap kak congok bungkil aja tinggi congok bungkil cering cap macan gembur cetak cerita ya Allah jangan saya bini ya Allah mak gerembis kak
marah-marah kepada manusia jelanya engki ka Gusti Allah sopaje atoro oca daya meneneng taro dia barokah ya mentero dia barokah kudu atoro orang monatoro oca encan sabarah mata ikelebur nabi pangeran jering orang bini bayi monatoro oca keselake minta apa tangki pak iya lakur jek sedian kake yu kake bi boleh jek sedian baan selake jadi rabet pa bagus muntak apa sih kandi beki kapi melan jering bini rejek dusonan make selake gigir kon nengeneng engki terus terang monering laki emonnya mah bibir pamporosak tangki pak king mon ate genteng make lengocak bekasar pake toman kontur ke Jember jablinda sempian jadi mapan maksudnya pate toman ontur ke Jember nalpe penyaman ngoncur peben